ratapan baik masih tilas padamu cuma saja. Itulah baik kamu tukang kawin. Saya juga tahu. Orang. Kita nakandingan di barnako ni Matanari taudurhon ima hela nami dot buru nami majalo pasu-pasu siya na mata debata marhitehon na posona asimarohan na mata debata dia katang yang tanah banguloy pasano mata debata sa di pasu-pasu matong buru nami dot tela nami asimarohan na mata debata marura matok kutoro marbulong matok kujang matakatu siya musakira mula tamang baro ala lang sahat kami tupogun niya lamang mo asa hubal tahu kami tu berita horas berita gabe di noksahan kami. Gabe itulah gabe raja nanti. Ala dong dari batu pahamuna songon musik sa bangunan. Asa jolo berita kami tu amang baru. Gabe. Amang pate nami. Marhite uning-uning kami domang. Pasahat to mata debata. Dina horas kami di paugun ni alaman ni amang baru nami margasi torus. Di bagasan damai dok nas ni roha hita. Dia matong di jong-jongnya mata debata ulau tadi nama muka satu nama ujungnya nor di bagasan las di roha do damai nasihat debata hata nina tua-tuai emesita batua na niludanya dan diubosi debata dotong silio tua horas matong diramoti dia mata dinami alu-alu damang ma to mata debata mau dia temani di mata perding kembali di bagasan damai dolas di ruang doha misah di pogun di alaman yang baru namion jala hidup pangidon nami to mata raja do inata sori pada na liat na lolotan lumami matong di natua-tua nami natua-tua di hutan dapat tok kami di son asa kami persidohan manangnya kota mata di mata asa totong di jong-jong ulau namion di bagasan las di roha do nami nasi di mata hata ni natua-tua hati diorang ini pukulan di rumah matua pamitori dong raja di rumah sahuta ala dia mang pada nami alu-alu tu na tuto ni huda mau dia temani di mata perding pasai laus padomu tunggu dang sopa Baik kamu amang bermusik. Horas mau sok pamar hula-hula gabe mau melik parkoro aku nak musik nama lo kamu nak kodak sama sopai asapor tapi manopa-nopa hula-hula kayak kamu mama
nami. Ang giawatong di pasu-pasu di bataha misalong natarlumang natong di buru nami do tela nami. Ala dia ma, baik ma musik na nahubantos. Baik, kamu amang bermusik. Ilo mau merero. Oh, mau merin. Ada berapa ya? 2000. Ku tak kiri
Banana.